abajenama bo ku mitumba bafise akamaro gakomeye cyane kuko ni nabo bavugizi ba mbere baserukizi ba mbere babene gihugu ku mutumba. Nkuko mubizi abanyamutumba bose ntibogenda kuvugira rimwe mu nzego zibaserukira, bahisemo rero ko muri demokrasi niko bigenda, bitorera abazobaserukira ku mutumba. Uno musi twebwe rero nka bamwe mu babene gihugu bari hano twaje kandi turahejeje kubitunganya. Murabona ko duhejeje na twebwe gutora abaduserukira. Mu bene gihugu turimwo, mu banyamutumba turimwo. Aha rero ni ikimenyetso koko cy'uko umuntu yihitiramwo. Nta muntu yambwiye ngo tora ubu, umuntu arihitiramwo abo yifuza abona ushaka kumurongora. Ubutegetsi buhera ku mitumba, niho buhagaze. Aha nico cicaro, ibindi byose bigenda biduga, ariko byose byaturutse aha kwitsitso, aha ku mutumba. Twebwe rero nk'abanyamutumba turerekanye ikimenyetso cy'uko demokrasi yatsimbataye mu gihugu, ko abantu baza kwitorera ababaserukira ku nzego zose. Duhera hano ku mutumba atankomanzi, tugatora mu mwidegemvyo, tugatora atakwisha atakubundabunda, kandi twemye. Nikerekana ko abarundi tumaze kumenya demokrasi cyari cyo, kandi ko abene gihugu hariya nyene ku mutumzo aribo soko ry'ububasha, soko ry'ubutegetsi bwose mu gihugu. Ikimezo cya mbere nuko abene gihugu bavuga bati ubutegetsi bwacu twitoreye tugiye kubushigikira. Ni ikimenyetso tugiye kubushigira kugira ngo budushikane ku iterambere twebwe twifuza. Ibyifuzo byacu mu bijanye n'igihugu, mu bijanye n'imbona kazoza, imwe mu 2040 tuvuga cyane mu 2060, birimwo aha nivyo tuze gusigura, tuze tuvuga ati turemeje kwirya mbona kazoza yiwacu, turiyemeje ko tugiye kuyishigikira, tugiye kuyikorera, tugiye kuyikoreramwo, tugiye gukora uko dushoboye kugira ngo yambona kazo yacu ije mu ngiro, ejo izoba yabaye koko ukuri mu gihugu cy'u Burundi. Ikindi cya kabiri, twumve ko iyi ni nk'indahiro dutanze tuvuga tuti turiyemeje imbere y'abarundi bose n'imbere y'amakungu, turiyemeje ko imbona kazoza yiwacu tugiye koko kuyikorera kugira ngo twerekane icyo abarundi bamaze, icyo Burundi bumaze, kwica abarundi biyemeje bagishikako.